yang ketiga, kurangi kamu begadang, kamu jangan begadang. Kalau kamu begadang, terus matamu tidur banyak apalagi kamu tidur tapi oh, kamu tidak terlalu tidak. Ayah itu lari, ayah dalam itu memang. Kamu tak tahu hancurnya hatiku. Bismillah. Tahu sambal ya. Kirain daging. Jebule apa? Gak tahu. Enak, Rak?
Enak kah?